Seocheon-gun pertense ba provínsia Chungcheongnam-do iha Koreia do Sul. Seocheon mós fatin ida ne'ebé mak famozu ho hahán tasi. Iha fatin ne'ebé mak dook husi Seoul ho distánsia kilómetru 157, iha mós timoroan lubuk ida mak buka moris iha fatin ne'e. Iha fatin ne'e mós iha timoroan ida ho naran kompletu João dos Santos, koñesidu ho John Aloe, ne'ebé mak servisu iha área refere besik tinan 10 ona. Ami mai iha tanggal 8 bulan 10 2010. Ami mai iha altura ne'ebá, ami mai ami 21 orang. 21 orang mak mai iha ne'ebá. Ami mai iha ne'ebá, ami tun iha hin sira hotu, ema lori ami mai fatin treinamentu nian, ami tuir treinamentu loron tolu, ami sira bá foti ami mai di'ak iha fatin. Ho idade ne'ebé mak ki'ik no la iha esperiénsia servisu iha tasi, maibé tanba moris mak obriga tenke husik hela inan-aman atu bele bá servisu iha ema nia rain. Ami mai kompañia la hanesan, mais iha área ne'e ami na'in lima. Ami mai kompañia Didac nian, área ida-ne'e ami na'in lima mak monu. Kolega sira seluk mak la hatene, monu sira monu kompañia hamutuk kira-kira mai ami la hatene. Koreia nasaun ida ne'ebé mak iha klima haat, mak hanesan primavera, verão, outono i inverno. Mas loron dahuluk ne'e, ha'u sente tristeza liu, hanesan buat hanesan difisil liu mai ha'u, mai língua, depois mai ho klima, mudansa klima, ho diferensa ho ita-nian la hanesan. Klima mai momentu ne'e mai altura ne'ebá mai ha'u idade 23 anos. Iha remata eskola iha 2007, 2008, depois 2009 tuir kursus, 2010 hodi mai Koreia. Servisu iha tasi, servisu ida ne'ebé mak todan tebes. No traballadores timoroan barak mak la tahan ou la toman ho regra servisu ne'ebé mak eziste ona iha kompañia. Maibé, John Aloe timoroan ida ne'ebé mak besik tinan 10 ona, la muda husi kompañia ne'ebé mak fó kontratu ba nia iha tinan 10 liubá. Ami mai ne'e ami-nian kontratu tinan 3, hotu tinan 3, ema aumenta tan tinan ida fulan 10. Hamutuk tinan 4 fulan 10. Ho badinas, pasiénsia no haraik an, halo kompañia fó nafatin oportunidade ou re-entry ba John Aloe atu fila fali mai servisu iha kompañia ne'ebé hanesan. Momentu ami mai iha ne'e, hatene katak dehan maluk timoroan barak mak mai iha ne'e ona. Maibé momentu ne'e ami mai la hatene loos, ami seidauk hatene. Iha momentu ne'ebá mai uitoan ne'e, monu iha fatin ne'ebé mak ema foti ami mai ne'e kan, mai monu iha fatin ne'e. Ne'ebé mai iha ne'e mós hasoru malu ho kolega sira ne'ebé mak tuan ona iha ne'e. Ne'ebé ami halo ligasaun ho kolega sira ne'e. Ami servisu hamutuk durante ne'e, hanesan buat ida karik ami tau share ba sira. Hanesan sira mak sempre ajuda ami, karik ami hanesan iha fallansu ruma ho patraun sira, hanesan, tanba ami fiar sira ne'ebé mak tuan agora mai iha ne'e. Ne'ebé hanesan la la'o kona-ba servisu nian, hanesan ami sente hanesan di'ak uitoan tanba iha ema boot ne'ebé mak uluk iha ne'e, sira sempre ajuda ami. Esperiénsia. Wainhira to'o tempu kolleita kiim, servisu hahú tuku 4 madrugada. Dala ruma mós, sira hahú iha tuku 2 madrugada. Tanba oras servisu nian hahú sedu liu, sira la iha tempu atu prepara matabixu ne'ebé di'ak liu. Tan ne'e, sira han de'it han sira ne'ebé mak fasil atu prepara. Ne'e roupa servisu ne'e, no? No tempu kolleita ki'im hahú iha tempu rai-malirin. Ho nune'e, sira tenke uza roupa ne'ebé tahan malirin. La'ós de'it uza roupa tahan malirin, sira mós tenke uza kapa atu bele tahan tasi-been. 네, 네, 감사합니다. 네, 감사합니다. Maske matan seidauk moos, maibé hakarak ka lakohi sira tenke bá ona servisu. Dadeer bá ne'e ró, memang ró lampu la iha duni, komu hanesan ita servisu kleur ona. Ne'ebé hanesan ami-nia hanoin hanesan feeling ne'e. Ne'ebé hatene dehan dalan sai bá ne'e bá, ho sira-ne'e mak bá, bá to'o ami-nia servisu fatin ne'e, ami hanesan hanoin de'it ona. Ita bá ne'e, na'in-rua tenke ser ró impar hodi atu to'o ba fatin ne'e karik, sin ró iha oin hodi bele kait tali ne'e sedu ne'e para to'o servisu, hala'o servisu. Hanesan ami-nia servisu ne'e hanesan atensaun liu ba iha tali sira-ne'e tanba dikidan ita la atensaun hanesan tali kon baku ita. Ne'e mak ami-nia servisu mak hanesan iha sira-ne'e de'it, ne'e mak ita tenke atensaun. Liuliu iha tali. Hanesan matan moos, matan moris. Ne'e na'in ne'e para to'o ne'e, hodi hasees an husi tali, tali ne'e memang iha oin bá. Servisu iha tasi, servisu ida ne'ebé mak todan. Maibé, servisu iha Nakuku nia laran halo servisu ne'e aumenta todan tan de'it. Hanesan ami bá servisu hanesan husi Nakukun, servisu na, kalau wainhira to'o loro-matan sa'e ona, ami kontente ona tanba ne'e naroman ona, ne'e para ita bele haree dehan, haree servisu ne'e, hodi hatene dehan ida ne'ebé mak iha perigozu, ida ne'ebé mak la iha perigozu ne'e para ita hatene. Oke, ne'e ami-nia servisu ne'e, Haree ba cuaca hotu. Kalau cuaca la hanesan la loran boot, bele anin boot sira-ne'e mak ita servisu hanesan la kontente tanba ne'e ita servisu hanesan ita hanesan todan uitoan tanba la loran dook ró hanesan ne'e. Mas kalau to'o tempu hanesan la loran la iha, ne'e ami servisu hakmatek, servisu hanesan kalma loos. John Aloy ho nia kolega sira tenke esforsu maka'as atu nune'e antes jam 11 sira tenke iha ona portu. Kolleita ki'im ne'e presiza oras 6 ou 7 mak ró ida foin nakonu. Impaktu husi klima ne'ebé la di'ak halo sira sempre hasoru problema hanesan rede ou tali ne'ebé mak kait ou babar malu tiha. Hanesan traballadór timoroan iha Koreia do Sul, iha ne'e halo komparasaun kona-ba servisu fábrika ho peskas. Ita ko'alia kona-ba peskas, hanesan servisu ne'ebé todan maibé sira kamaan iha parte ne'ebé sira servisu oras badak. Só ke nia aat mak patraun bá hafanu sira iha 4 horas madrugada. Maibé nia todan ne'e tanba, nia kamaan tanba sira bele sai sedu. Ita ko'alia kona-ba fábrika, fábrika ne'e ami minutu ida de'it mós ami kan la'o, ema sempre hirus ami. Depois ita ko'alia hanesan bolak balik karik, sira peskas, wainhira sira dada rede todan, sira triste tanba iha laran ikan nakonu entaun rede ne'e todan. Maibé patraun kontente. Depois, kuandu rede mamuk, sira kontente tanba rede ne'e kamaan. Maibé patraun triste tanba iha laran ikan la iha. Obrigadu, guys. Servisu, di'ak ida ami bá servisu oras, ami bele bá dadeer-saan hakukun maibé tuku 10 hanesan ne'e, ne'e hakarak ka lakohi ami tenke ser fila ona. Atu hetan barak ka uitoan tenke ser fila ona ne'e tanba oras ne'e, oras ema kalkula ona, kalkula matan ona. Husi ema sira hanesan mai hola ki'im ne'e. Ne'e hakarak ka lakohi jam 10 ami tenke ser sai husi servisu fatin mai ona pelabuhan para atu estor ki'im ne'e. Ró ne'e kan iha ró ida kan iha kotak, hanesan kotak tau ki'im ne'e ualu. Dala ruma ita ko'a ne'e la to'o ualu, maibé hetan de'it mak neen. Be iha oin rua ne'e sira nanotak hela. Entaun atu halo nu'usá para bele duké halo iha oin ne'e para kotak, ami halo aumenta fatin ne'e, okupa fatin ne'e, tanba sira restu iha oin ne'e, ami tenke suru tiha fali mai kotuk ne'e para halo kotak neen ne'e nakonu. Ne'e ró hodi bá ai-moruk nian, hanesan kalau ita bá rega ai-moruk karik, udan ne'e mós ita sei tau tiha nia baku ne'e. Ne'e ami nafatin, ami hasai tiha tanba rede aat ne'e hasai tiha para lori hanesan ne'e hodi sobu rede. Ne'e loloos ne'e, ida-ne'e hodi uza ba rega ai-moruk. Ida-ne'e hela panen tan dala ida, dala rua. Dala rua, dala tolu tan ne'e ami hasai de'it ona. Ami hahú tama tasi ne'e, ita prosesu buat, prosesu buat ne'e husi bulan 5 sira ita prosesu. Ita prepara rede, prepara ahu sira-ne'e, tali sira-ne'e, hadi'a hotu, bene hotu tiha. Bulan 8 sira-ne'e, ami mai uluk fatin bibit ba nian ne'e. Ne'e mai iha bibit, fatin bibit ne'e, ne'e tasi ninin ne'ebá. Tasi ninin sira ne'ebá ne'e. Ita ne'e perlu de bibit nian. Hotu tiha ne'e fulan ida nia moris ona. Mai hi'it fali, lori mai, lori fali ba rai maran. Ba fahe fali, fahe fali rede ne'e, ida-ida, ida-ida, tau fali ahu. Depois lori fali mai tasi ne'e, mai tasi. Ne'e mulai bulan 10 ami hatún ona, 10 hatún. Sira-nia sedu liu, 11 sira-ne'e panen ona. 11 pertengahan sira-ne'e panen. Sete ida-ne'e ita panen konta hamutuk dala sia, dala 10 ida, 10 resin ida. 10 resin. Ita konta 10 karik. Panen dala 10. Tergantung de'it hanesan cuaca di'ak, musim dingin ne'e naruk, ne'e entaun di'ak. Ne'e mulai ya, dari panen ya bulan 11 ne'e to'o bulan 4 ne'e. Bulan 4 ne'e hotu. Ne'e ami hasai buat ne'e ba rai maran. Ohin memang dia bulan, musim panas. Nah. Ne'e durante fulan hira mak sira bele simu kasen? Ya, ami-nia loloos ne'e simu, komu ami-nia perusahaan ne'e kan patraun foti ema barak. Entaun patraun halo fahe tiha. Ami sira tasi ne'e, haruka ami ba arbait hotu. Patraun sira fábrika ne'e mak patraun husik ema barak, tanba sira fulan rua, tolu nia laran. Penghasilan ba patraun la iha, patraun sira makanan sira. Ne'ebé? Fulan tolu. Sin, fulan tolu nia laran. Ne'e bulan 5, bulan 6, bulan 7. Hotu bulan 7 ami tenke fila fali mai para hodi kontinua fali ami-nia servisu, prepara fali ami-nia servisu. Imajina sei karik ó sei iha ha'u-nia sorin ohin kalan, ha'u la malirin hanesan ne'e. Ayo. Ya, saya senang kalau bergaul sama orang Timor Leste, jujur. Mereka benar-benar persatuannya kuat. Meskipun kita beda negaranya, sukunya, apa ras, apa agamanya, tapi tetap saudara kita semua di sini. Saya senang bergaul sama orang Timor Leste di sini. Saya udah anggap keluarga saya sendiri di sini. Ya. Ha'u sonu maben, bá sonu maben, sua be. Ya, importante ya. Menino.